สาสนากรมเอาอองนาสักบานในสอดงสิกระไดประชนาสมการการจำรานจีโปเจดอลเจดอลตาดอลอาจาดอลโดมจีนรีบรอกยิวกัตยุทธ์ตังอ้อแต่บานในยุเวงสกปรีบละอกรมเอาเมียนจึงงือกรมเอาชื่อกรมเอาอย่าเปียดเบียนละหัดละหายจบได้จบจึงชื่อขบาลชื่อขบงชื่อตะไซชื่อตะทรงชื่อลงชื่อตะเกียบโบกบอมกอมเปิกอโลกกายวโลกเปรียคลงไสรใบไงตะโนมไพรตะโนมไปเอ็มเลือดเชียมเลือดคลังเลือดสกอเลือดอาซิบกองแสไพรประละเจนปิรูปเรียงกาย ជំងឺទាំងឡាយទាំងជំងឺចាស់ទាំងជំងឺថ្មីជំងឺផ្ដាសាយបាក់សៃជំងឺអេតស៊ីដាជំងឺសាជំងឺកូរ៉ូណាជំងឺអ៊ីបូឡាជំងឺស៊ីកាជំងឺអាមស្ត្រាក់បើវាជាចេញឲ្យឆ្ងាយកុំឲ្យកើតមានដល់ញោមឡើយសូមឲ្យអាយុវែងហើយកុំឲ្យវង្វេងវង្វាន់ដូចសេចក្តីប្រាថ្នា ពីនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌ទេសនាមកថ្លាថ្លែងសម្ដែងចែកជូនដល់ញាតិសន្តានជាទីសន្តាប់ខ្ញុំប្រកាសនាធម្មភាពឃើញកម្មវិធីបុណ្យដាក់ថាបុណ្យកតញ្ញូចម្រើនបច្ចុប្បន្ននិងតេខេណានុពទានបុណ្យនេះបើយើងឃើញមានចំណងជើង ប្រធានបតឈ្មោះនឹងដល់តែ3គឺបនកតញ្ញូមួយចម្រើនបច្ចុន1តេខេណានុពទាន1ប៉ិនបរួមដោយខ្លៃបនតែមួយនេះគឺបនកតញ្ញូនឹងឯងព្រោះកតញ្ញូដល់អ្នកស្លាប់គឺតេខេណានុពទានកតញ្ញូដល់អ្នករស់គឺចម្រើនបច្ចុននឹងឯងបើដូច្នេះបនហ្នឹងគឺបនកតញ្ញូនឹងឯង កតញ្ញូនឹងគេមិនមែនព្រះថាអ្នកដឹងគុណគ្រូទេកតញ្ញូនឹងអ្នកដឹងគុណដឹងនៅឧបការៈគុណដែលនរណាធ្វើតបដែលនរណាធ្វើដល់យើងមុនហើយយើងធ្វើតបទៅវិញអញ្ចឹងដឹងថាមេត្តាបៃតាមានគុណបើលោកនៅរស់ទៅចាំលោកទំនុកបំរងលោកធ្វើបុណ្យជូនលោកហើយបើលោកស្លាប់ទៅហើយធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសជូនលោកអញ្ចឹងសរុបទៅបុណ្យនឹងវានៅក្នុងកតញ្ញូនឹងឯង បាទអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការសម្ដែងឲ្យឆាប់ចប់កុំឲ្យយាយយាយធុញកុំឲ្យយាយយាយថប់អាត្មាសម្ដែងពីខាងចប់មកខាងដើមអាត្មាសម្ដែងពីតេខេណានុពទានមុនគេ បនតេខេណានុពទានពាក្យថាតេខេណានុពទានមានន័យថាតាមឧទ្ទិសតាមហុចតាមជូនតាមថ្វាយ តេខេណៈនឹងគេប្រែថាខាងត្បូងតេខេណៈឬតេសិនខាងត្បូងឬខាងស្ដាំហើយនឹងថាតេខេណៈនឹងខាងស្ដាំនឹងទៀននឹងអ្មេចទេបើចេះងាយយល់ស្ដាប់បានថាតេខេណានុពទានគឺកម្មវិធីដែលគេផ្ញើសហុយបញ្ជូនទៅឲ្យអ្នកស្លាប់ อันนั้นงี้สรวลจะนำถ้าบนเตะเขนานุปเตียนนั่งบนไอเก้ถ้าบนเตะเขนานุปเตียนนั่งบนพญาสหุยลอยกะเตอเอาเนี่ยสลับพญาสหุยเตอเอาเนี่ยสลับไอ้เบอร์มนุษย์ยังในรัวเตะกิพญาจูนเนี่ยรัวกิพญาตามวิ่งตามอีมันนี่ตรูมันนี่โลกมันนี่ไอ้เนาะไอ้ดอลลาร์สลับเตอร์หาย จงพญาสหุยไปจูนแต่เอาเนี่ยสลับมันดังพญาตามนะพญาตามอีมันนีตรูมันนีไอเกนต้องแกรงสรกขมเอาตัวอดเมียนบัดดูชนะบานเมียนวิธีมุ้ยเก็บพญาตามแบบเตะเขนานุปเตียนยังเตะเขนานุปเตียนนั้นกรรมวิธีพญาไปจูนสหุยแต่เอาเนี่ยสลับคือพญาบนก็สอลเตอร์มันแมนสำลอบายนั่งวิหอเตอร์ตั้งจานปะตอเขเนเตอร์ โจลหมดเนี่ยสลับเต้โดยเก็บพญาลุยขนมอัดแดงวิงอีมันนี่ไอ้น้องมันแมนลุยน้องวิหอประตอเขเนเตอร์ติดโจลดอนเนี่ยตะตัวเลยว่าอัดได้เก็บพญาตะเล็กเกาเตอร์อ่านเนาะคิดตะบ้ากันเนาะบ้านนะแต่ต้นนั้นในยางนามันยิงพญาสหุยแต่เอาเนี่ยสลับคือยิงถือบ่นยิงพญาตะบ่นเตอร์เร่ดอลตะเนี่ยสลับโนบานตะตัวกอดเคลียนมาจูวิจัยมาจูกอดเคลียนกับเกาวิจัยกับเกาไอ้แมนกับเกาหอกไปยิงเตอร์เร่
kê miên ông bay đôi khnê bơ kê phnya lui tam thnia kia tam vinh ấy nấng kê miên ông bay bạn bàn tí muối kê đặt lui chôn tí pí kê práp lê câu tê nẹ tơ tuôn tí bay nẹ tơ tuôn nóng mọt đọ bay nấng bơ ọt mùi ná ọt bàn nè ọt mọt đọ có ọt bàn ọt práp lê câu có ọt bàn hơi ọt bàn đặt lui có ọt bàn này giang nam mình tẹt cái nan nô bờ tiên thưa ở từ chôn đó nè slap ông bay đôi thuyền chẳng đai tì môi mà cha bồn nâng trâu chôn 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 bờ kiên toal bầu chân này giờ sam bờ tì đòn prom đòn bờ cồn cua bầu chia chôn giấy chôn ta chôn là cha bờ kiên bờ song sang khem hệ sộ bờ tật thể ta tì môi nâng cứ oi mà cha tiên nâng lo vôn bờ pan na quả đói trâu chôn mò bờ kiên khôn ấy toal đây anh nâng đôi đã lôi chôn bởi dương mình tới đã chôn bàn ấy nha tì pi tia yết ca năng ở tư xe nè tia yuốt nè ở tư anh nâng đôi prap lê câu khâm mau nơ lơ lục ni rộp toàn mơn liên nè hết dương ở tư ta ao khâm mau mùi nà bạc đôi chân nó dương ở tư ta ao khâm mau mai ơ đôn ta dương toàn ta dương prap anh nâng đôi prap lê câu đài lê miên rộp liên nâng lê nà chẳng to tà nè nâng prap lê câu chẳng à prap lê câu nâng đôi ổn tư bàn kè ao dây ta mà chả tiến krau y bì bà kín ông tì bì ổn tư thư mọt ếch ôi khuôn ánh skoal ta nà dây nà hai khuôn ánh ai tì bây bê ta nâng ạ nô mô tà nê nè nè slap nâng mọt tù tùl anh nâng đôi nè đà nhà lôi nâng trừ khi mà đó đôi khnề chẳng đai giang ná bực khi mình mò từ tuột tế có ọt bàn chẳng toàn tình nè slap mò từ tuột đâm bay ở nè slap mò từ tuột toàn tái cồn cháy trừ sờ má tiền sầm hai nhôm chỉ nằm mưa cho vọt mà sọc khăm ai hay bật tê đó tây đề căn bởi bột tờ sá sá na áo tờ thua tẹo khi nà nụ bởi tiên môn nâng về chẳng hàn bởi xong ta ở cha cực vọt kê nôm thua ấy môn kê xông nhôm chui prap môn nâng về bởi kênh chẳng hàn bởi xong kê thua ấy sẵn kê sầm ma tiên sẵn miền này thật ngay con cháu thua bôn ai mai ấy cứ ngay con cháu trâu sầm ma tiên sẵn tẹt cái nan nục bờ tiến sơn nóc thưa rư bờ bạc thưa thả bờ yol thưa trâu bờ mình yol thưa mình trâu bờ yol sơn nóc thưa bờ mình yol bờ bạc thưa dây đòi khay đam bây giờ trâu thưa bàn cái đói mình bàn cái đói à tham à mình đằng thế bàn là bờ chấp bắp này dây bị tam chấp bắp rẻ vĩnh nát tẹt cái nan nục bờ tiến nâng thằng ngay để côn chơi trâu thưa tẹt cái nan nục bờ tiến nâng thằng ngay nâng cứ thằng ngay côn chơi trâu rồi mà tiền sao khăn ông mà chín năm nâng biển miền bay rồi học sập ram thằng ngay dương là bồ lan na ở đà bàn cằn sờ tê chẳng bay rồi học sập ram thằng ngay kê sông vô tầm mà thằng ngay tê cứ thằng ngay dương thưa bồ năng áo cằn sờ tầng ở khnề cằn ở bàn tiệt à lâu xong mà thằng ngày mình bán xong mà bật ọt bàn tiết bây rồi học sập ram thằng ngày xong mà bật ọt bàn à lâu mà bật ọt bàn xong cả là mau ọt bàn tiết vừa ọt bàn xong mà pay nít tì xong đọc nít tì ọt tiết bởi ọt giang nông đang nhịp vừa bồn thơ ấy thế rồi xong ta đọc nít tì ao xong mà tiền sao mình bán xong rồi bây rồi học sập ram thằng ngày nó chẳng toàn tại nhôm nhiệt dồn bị tẹt khi nào nộp bật tiền đang chả chả quật dồn là phần là khmer chỉ nằm chạy bao thưa bon tẹt khi nào nộp bật tiền do ọ kê ọ cả đông ọ cả pong ọ đọp chỉ thôm hơi ắt khoa là riêng châu là từ châu bắc kinh này khoa là bị riêng ọ kê ọ cả đông ọ cả pong ọ đọp chỉ thôm hơi bon đang chừng anh ta mọt mẹ nửa ruột thế khám áo nè sạp ọt tà tùa bàn đê sạp bài tà nè nè ruo sạp bài hô cầm nót nè ruo vay khnê phá áo ruông bôn đê tiệt đêch bệt ọc phẩm an thân nê mà nè tiệt chẳng cam vị thi bôn tẹ khai nà nô bà tiên mình mến chỉ cam vị thi chụp liêng tê
Mình men chỉ cầm vị thi xây cái birthday đi. Mình lo hỏi chạy ở đây. À vị thi cáp xên, vị thi chụp liên sẵn. À vị thi bốn tư tư ở khám áo nâng gặp xên. Bực khám áo mai ở sạp hỏi tư dô ba ọ kê ọ kê đông ọ kê bông ọ đọp chỉ thông. À nâng chinh anh tư mọt nè nửa rùa thế. Bắn là mình hàm tư à rà bò nâng dừng dô một liên bán. Bắn là cầm áo chú ăn khní. Cầm áo dạ đền sập à cha. Nó mà sạc hai lươn á, sụt thoa lươn. Cái lục xuất muốn ở sụt khai bán á, chạp chọc. Cái lục tên tình tích bán á bà nhập. Bạch, bỏ cây, bỏ cá đông. À thầm mà vô là thà nhiều mấy bạch vào đầu thầm bạch tình, bạch sâu đây thầy có mọi bà ba. Dù dù thuộc bôn mà đông, nà mà sạc ca sẵn khai. Sâu môn sẵn khai, tê sẵn à sẵn khai. Đó ta đạc bạc cái đúng bư sạc đà. Chẳng bọn nâng cái áo tầm lại bạc nó vừa khăn chiên thoa bạch sốt bạch ấy tới nhô mươi hòm bà đau đâu. À nâng to là dương dôn chạy đại thân là bọt tầng nâng dương chùa màu cho. Bạn tái tốt khoan cầm đó ruông bốn kraui bị cách cam vị thí để dương thư vừa hào y thầy tê. Hết này dây bị rương kraui bị ọ kế về miên ọ cả đông hói ọ cả bông ọ đốp ọ càn ấy nông à nâng dương cầm al. Cha mà vẽ về bậc kênh ấy hói kẻ ai sẽ mà tiền sẵn sẵn. Hãy con chạy khá lạ, ớt sẽ mà tiền sẵn. Rịp về, à thầm mà mình tha tới sọc nhôm và hai chân là ồ. Sọc kê kháng xê nhé nha. Sọc kháng à thầm mà ấy nâng á, xê nhé nâng á. Ai con chạy sẽ mà tiền sẵn, đó là vẽ sẽ mà tiền sẵn. Lộp mướt khơi tới dây ta chỉ nhiều nè sẽ mà tiền sẵn. Con chạy cái ớt màu phỏng. Chuyên cáo khi màu ở đây, bằng cái ớt mình sẽ mà tiền sẵn lấy phóng. À lấy tù được sạp mùi mà nè là vô lạc, là vô lạc, là vô lạc, là vô lạc nâng anh. Khởi nhớ, ai sẽ mà tiền sẵn. Chuyên cáo hai ớt màu tiết. Hai màu cho lạc, bàn bóng, hai bóng bắt bóng, hai bóng bắt bóng. À cha hai bà đá là u bà đá nâng mạch đi. Hai màu lấy thằng ngày càng là cấp bù hai, hai màu màu sao. Ôi bà bạ rô chùm khí này của bà bạ mà lại. Thế ta kia nó kia chôn bóng cái xe đây à chà ra mong. Dì hì. Phí như cái nhóm mọc. Nẹ cất tử dương nẹ mục nẹ mọt mọc. Bà bà này cứ ta hâu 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 hâu. Dô à chà anh mau nâng á. Mau chỉ nuốt mục chỉ nuốt mọt cái nhóm nâng á. Cái nhóm nó phải chọc nẹ mục nẹ ca nẹ thông cái mau chà nâ. Ý cứ ta hâu hâu. Xe đây à chà chà nó bát lục bọc bát lục bọc xong chơi lục bọc. À mạch tới lên khó là. Cái lúc đấy con sốt sân khai bằng chăn từ vọt dương vinh nhớ. Hỏi bà bà. À nó viêm ấy tê là vô con là vô tài chó. Bần tay thua mách và hai chạy đọc nê tì rưu pram nê tì. À vẹ bà kênh nâng cầm ai khan là tần năng nhóm ná. Hè à krai phí nâng là vô chó. Là vô mà sở rây bà nà vẹ ở tư vẹ bà kênh nâng cầm ai khan. Tạp bà năng đê. Mau sở ma tiên sal mà plet. Nè hỏi môi tiết bà dương chịp nhiêu ná. Bà dương chịp nhiêu tạp bôn kê. Khơi nhà cha cái bà ca hào chẳng dương chui đánh bà thai em. À, này, à cha hào nà ai chứ tớ cầm dương chân tốc đã ăn khá nhông khá lăng bếch ta. Nà anh chôn là tư chôn bà kia này bàn đó không ai dây không ai ta ta chốc ta. À, chui đánh bà thai em chè ta. Ôi nè, ôi nè, khá nê thuốc bôn nâng bàn bôn càn mà chả hơn nằm rong. À, chẳng dương chịp nhíu dương chui đánh bà thai em nha nhôm ná. Cầm ai kì bằng rơ dương khá lăng bếch đó vẹn kì chôn là tư ôi mẹ ư kì ôi. Hà, à lâu. Dây bị rương sơ ma tiên sẵn. Côn khá lạc gọt ọt dốt gọt bạc căn thà. Cái nhóm mình toàn sơ ma tiên sẵn tê. Mình toàn thoải khá luôn tê. Chẳng ai ta dây ta sơ ma tiên chó. Tạc ca na cái nhóm sơ ma tiên. Cái nhóm đạch sẵn với nhờ rất tạc bạp. Bộ cái nhóm mình toàn thoải khá luôn. Chả mơ ta cái nhóm thoải khá luôn. Cái nhóm thua ai là ô xa át chương dây ta ô nâng tiệt rồi. À lấy cái nhóm mình toàn thoải khá luôn. Tạc nhóm căn sẵn tới việc căn mình bán nóm đạch rất tạc bạp. Tham mên chăng tê. Sa lắc căn bàn đọc nê tì kà lạc mong. Rư mà mong vừa khoan bà chiêng nè ọt xó. Bờ sa lạp tư đôi khní á nà. Nè nà mên sa lạc đọc nê tì rư kà lạc mong. Nè nâng ách mọc kà chư mà nuh mọc kà chư tê phá đá vinh. Rì ai nè ọt xa lạc xó nâng tà tê nà mong. Ất nghị bàn màu đi. Hay mà giang tiết ọt tư chun miệt đà bày đà ni. Bà dương ọt mên sa lạc ọt tư tới quát bán kì ai con cháu mà sử mà tiền sẵn tư. Pìa nâng dương miên sẵn dương chôn bà kênh ở tư thức đăng tạp bàn. Hãy sẵn dương ở toàn đạch sạch ná. Ở toàn đạch sẵn nà mùi tì. Hãy mạch bàn toàn đạch bà hà chà toàn ai lãng. Sử mà tiền sẵn chọp hay hà chà ai ngươi nâng ai ở toàn ai lãng. Chẳng sẵn tăng prám ở toàn miên đạch ai nà mùi tì. Xong bây dương cọ kê bà màn kê tốc có ở toàn đạch đài.
Chỗ bà kênh ấy ấy hào rồi sạch ấy hào tới chăm thằng ngày à xin là nghếch phót bì mong bà kênh lúc tới vọt ở hà cha tới tiêu hói chồng bà màn kê bà màn tới à thầm có ọt khó đài lấy à mách xa rê mong ai ta trâu à vẹ vê à vẹ tư à vẹ bà kênh nâng công à bà kê phí phú ấy ná à thầm tới bọn mê nà chạc là con lũ để con nói cả nà mô sốt thò tăng bì mong bày mong buôn chết phlư ta ta kroi mà kà bóng kì mà ai anh thật phong để con nói sốt thò mà giúp ta ta kroi mà kà bóng mà ai anh thật phong khu nìa kì lên cái đặc ọt đọc mà phây kè giúp mình anh ọt bà tê chẳng là nâng cam vị thí bôn khám ai dưỡng chè thật bà chạ tư á ná dù dù dân dò anh chong chong chì thùm chiên à ca tư ca bà kênh nâng về tư dịp bôn chân anh mọt tà nẹ nờ ru thế ná nhôm ná à thầm à thơ lò bà tiền nẹ tức đục à thầm à nhôm mà kì tức đục lô làng bập máu thầm à mơ bẹp đi khu lần ọt sru lên nè làng chì bập máu làng mô tô bẹp ọt sru là thầm à xong chì rõ kêu à nhôm chì rõ vấp ngon tới chú rô tới đâm tích và thôi mà tích chú rô mà chú vên tích trí trú trí rút ạ thầm á mưa tới đôi chùm sơ sử dụng cô cắn mô tô ở chùa mình đã bình nắng bình lên đây mà kháng cái vi ca đó mong đại con à bố cầm mẹ bè thầm bư chăng ngay mà ta bố cầm mẹ bè thầm bư à mô tô nó nhò ta lệch nhò ta cà hình dây bì lan mà vướt vướt các bài ta chìa hãy chú rô tư phá lâu chết cả đàn tích màu kháng thích à thầm anh thật anh đòi ruộng bọt này mình đòi lê ngày này hãy thầm ạ này tăng tiết á đầy con à bò à cha lâu đó thua bọn ọt trâu ấy bò ọt trâu mấy nhóm à cái thua bà chạy buôn á ta cả ná quạt thà bà chạy buôn bà nà buôn ong ấy bà nà buôn cái chóp ấy hãy à cha lâu này á tình ấy văn lâu mà lan chân miền là bà chạy mà lan à bà nà bò bà chạy mà lan tại chùa tại lại chùa tại cát chùa tại lại chùa tại cát anh đang đón đón lên nơi khởi nhà bịa cái thà nè à con to sai cho nên chùa có bài lăng ca à con to lơ hà nó cho nên chùa ca làm mệt à con to lơ bị bát cho nên chùa vật bập bột à bậc cai và bậc cai sụt nó cùng ở chùa là xây sàn nhè tham gia nơi ai nhà xây sàn nhà ca làm mệt lơ chùa tại lại chùa tại cát tâm rom đón ruộng bón chọc mà vẫn gì bình như hơi chùa con ông à cái đốt so nó bay như ghê đại chẳng bàn ta thầm áo tầm một nít nhớ nhớ chôn mừng côi có bài à cha chùm riêp xua à cha mà phát bay đón à cha không cao tầm một ông chùm riêp xua bò là ôi khám ôi côi ông côi cái à cha ôm nhầm chùm riêp xua ơ là ôi khám ôi côi cái mà đón tiết ôm nhầm chùm riêp xua à cha khát khát mà rôn lục đại mà rơi đôi một cả thế ảnh mà phát chùm riêp xua bay đón mà đi ê thầm à thầm lọp chuộc bà tè chẳng hơi nhôm như tới khó nà xa nông bố ọt hàm tới nhôm bà nà xa rê mong khá nế nà nhôm ná à mong ở tư à mong vì à mong bà kênh nâng thương mách công ai thông khăn bì bố ta dương thông khăn mốt anh thông khăn mốt mà hiên châu tới các bài lục tới các bài à cha hối mình hiên châu là vẹo ở tư nâng chọp tầm rõ nhôm bà lô bè đông bòn bạc chẳng lây à mách liếp kèm liếp ấy dân nà kèm á lời thông khăn mốt à mong nâng chạm chọp bòn chọp hai bà xong tư vọt ai cha tư vọt ở hai thằng ngày à xin lấy à nông à thầm à lên thái bạc mà sở rây à mạch tư nó à nâng dương sở rây mong tài chân tới bà ba nó mình tài hàm mình tài khuất ấy thương mạch bà bị tư rồi nó bánh hình chê ông ti mùi nâng ánh môn nâng bà kín ôi sở ma tiên xa lên chẳng nhôm như tới sạch đập dù lhoi trâu sở ma tiên xa lên thằng ọc khá nê tu bây bàn mà mong có đói cả lạc mong có đói còn ba chiên ớt hay mà giáng ở tư chun mai ở dưỡng đôi chân ấy con thằng ớt trâu sở ma tiên xa ai sở ma tiên xa lên hói châu bà kênh hói đòi về ở tư à dương mình chế ở tư nâng ba nà chá kì bà cao bà lây về kì ao dương thà tám mà mát à chá bà thà cru hói nà nà nè ở tư mình mê nà chá rì gia năng ở tư xê nè à chá nè ở tư rồi có bị khẩu sang khiên năng ở tư xe nè bị khẩu sang nè ở tư có tê đai khá nông bà lấy lục bồ thả tia dì ca năng ở tư xe nè tia dụ tia dì ca cứ mà chạc bọn nâng ái nè ở tư chẳng mẹn bà xong ở tư mẹn à cha ở tư tê dương nè ở tư chẳng à cha an chú mua mà ngay vô là nghếch ọt bà giàu tê còn là chú rùm lực dương thật phần nó mình mẹn bàn đòi xa cha an chú mua tê đòi xa dương nè ở tư chẳng bà lừa cha an chú mua dương xóa sập sập tư hẹt nâng hói bàn à cha kì bà cao bà lây vế kì tha mà mắt ao dương tha tám à nâng kì bằng riêng dương hay mình trong ấy nhóm chỉ nằm mơ là ai tập kia là cha non vế khơi tới dây ta chịp như mau bị lệch bị cắt nè tha tám ai con trái không yên tha tám phỏng coi thơ ta thâm măng
bàn à tu được sáp à lại tự thọt mốc như tôi vinh tâm mò tôi vinh tâm mò à nào về ấy về tới khởi thọt bài môn lục lục anh ấy không tự lục anh em rịp rực xem anh cái thọt anh bè hỏi cái thọt tận lọc vô các bà kì vinh sống nè vì anh chẳng chẳng bàn thà bởi vì ở tư nâng bởi dương mình chết ở tư thà ta mà cha ban khi bà cà bà lầy về hỏi đó tờ về hỏi tư hỏi nâng bà kênh hỏi tư khách nè sạp nông mình đăng bán à cha chùi tê đó à cha sốt giang kênh ị mì nì dì tê và ta tê vì con thua nè vì tư dung ấy nô bà đàm phà nhà bôn cổ xò nâng tam tê phà đá tư prap ai prap đó nè sạp nâng tê phà đá đầy mình phân hệ tập tự chuyện tập lục châu prap bàn tư nè nông mô tử tù là nâng bán ai chẳng sở rốt tẹ khả năng lục bà tiên ta phà nắng tẹ khả năng lục bà tiên bà gọp đại ông bay nâng ánh tì môi bà kênh tì bí ở tư tì bay cứ than nè sập mà tự tuốt bật thôi khóc bị tận nắng vì chừng anh tầm một nè nửa rúa ót chừng anh nè sập tê na nhóm hay atma trong bị chẹt prap nhôm nhiệt tha tẹt khi na nô bị tiền nắng về bà bạ thưa rư sơn ngọc thưa nắng dây bị riêng chào khla quạt tha nè đọt bon nhóm môn lục tà ni mật tê ao dây tà sập đó là bọn nhóm môn lục tà nu mà tê hào dây tà sẽ đạp bọn dây nhóm môn lục ru ni mà tê hào dây tà sẽ đạp tham gia chúng con là ôi mấy ao tê dây tà sẽ đạp cho khuôn này ở sẽ đạp không ấy dây tà cái che cái đăng cái thua buộc cái thua riêng mau cái che cái vô lại cái khai con trai nâng mình vô lưng ban cái bậc cao cam vị thi tê sanh tam ruộng bón đam bây giờ con trai nâng ban sẽ đạp ruộng dương ở ban châu là phải là thom mẹ dương ở ban từ riêng dương ở vô ban cái vô lục mau bằng riêng con trai nâng ruộng bón hay ai bài từ chi ở vô saman từ than im môn lục mau dây tà sẽ đạp khuôn này ở sẽ đạp khuôn này ở che hạt đài hay đó là dây ta sập tới từ cao chỉ press con ở che trái ở che thôi bọn nó từ ở ở đã đài rồi chẳng nát chẳng dây ta ôi mình tên niệm môn lúc ở con trai sẽ đạp phong khi lôi dương từ cao chỉ press để tới bàn con trai thưa từ ao gì anh lấy là tham à trong bình che âm pi riêng tẹt khi nào nó bật tiên để cái hai tài chính anh từ một nẹt nửa ru hay mình chính anh đòn nẹt sập nè đại thưa mình group on tầng bay ní cứ bà bát bầm bị sa môn kề khăn ông sầm mai bột thở cao sắp từ lư sầm lên prai sai dùng môi tờ hưng chung vinh vàng bầm bị sa chung ngon na bực bieng swang bực sô ri ya tờ coi bực sa sa đá xua pa nhà hà nút thả bà ông ơi sầm lên ấy sai dùng tờ hưng chung vinh vàng dục mình ní bực bột chim mà chát trong trát tọp thả bà bát bầm bị sa miền nhiệt chỉ nhít là bỏ bỏ ông đài sạp tư cao chỉ prét ọt chùm nay à ha bà man chùm non bà bụt mà hai bụ prét từng nụ miên sĩ kê đây sẽ khuyên khlăng nạ khní ọt chùm nay à ha bần tay bụ prét từng nụ nâng bàn rút bì cầm nà prét ní đào xa phòl bôn đài nhít thư áo khăn ông chít ní sạc nà ní chẳng nâng ai rút bì cầm nà prét khăn ông sạc nà nâng bần tay tuol tà miên nhít thư từ áo à lấy vợ ăn miên là na chỉ nhiệt thế miên là bà ông nâng chỉ nhiệt to là bà ông thôi bòn áo ít khnề từ tua phòn bòn nâng từ cao chỉ mình từ cao chỉ tìm đà vinh bầm bị xa lư đôi chân nó có từ lọp màu với những điệp chấm thôi bòn tẹt khi nam nô bật tiếng ao cực rực đo từ thôi tới an từ anh sẽ đánh nâng với mình ban châu được từ châu bật kên ấy chỉ từ bị bơ kê ao thôi chặt chang cho lang oh lôi mà sân thấp sập từ dục lang prep nơi dùng tiền đã đài lâm lang tự suy bệ mà đong tiệt, bà ông sầm lên ai sai tự hưng chung vinh viang, bà ông tha sầm lên prep chỉ nhiệt rồi bà ông sầm chấm nay à ha sầm bon của sao ở bà ông chui ở khnề ban ruột chạ tục tô từ cao chỉ mình tiệt bà đa, bà ông thưa bon ao phong, bấm bị sa là thưa ruột hơi thưa bon ruột hơi mấy cô mình vô tư, ban bà bột tha mà hà riêng thưa bọn mến bọn mà hà riêng ọt bàn châu lột tư ọt bàn châu lột kín khá nê ọt bàn tự tuôn ấy mạnh tạch tê à nâng đôi tài dương dôn lùi tài đạp nhà rùi hơi đạp nhà rùi hơi làm bình tài nìa kia mấy cô mình bác vô tư ọt rạp lệ cầu đo kê kê ọt bạc bà nê dạng nà mênh nà anh thưa bọn ông mà dân thất có đói ọt bàn ọt tư nâng ọt khám ọt nát khám ọt ọt miền sật mà tự tù lột tê bán bầm bì xa thưa mà đong tiết châu lột tư khuôn ai nhầm ông châu bà kênh khuôn ai bán lược ní bán ruột bì cầm nà prét nô tự cao chì mà nô tê bà đa sau xâm bắt tập làng prung priết nhờ mơ khánh đấy nè chẳng khó mò bì bì nà khó mò bì à cha á cha xa mai prét xa mò khó mò bì bà xong á sạch à rà hòn nó khó mò bì mà cha bán mặt bán nó tứ
Đời chứ nè bán chia kê rùm nè kê sầm khăn bê tẹ khăn nà nô bà tiên nâng sầm khăn áo nhôm nhiệt châu bà kê nâng lô nè áo tư khu nâng ai nâng nị dây bì rương chung anh mọt tà nẹ nử lê sẻ thầy miên trọp sầm bát chá nà sạp tới gót sạp tư cao tư chỉ prét ọt châm nay à hà con nức rần lực đo trọp rà bọc lô nâng thà anh ơi cao nâu chì mà nụ nâng miên trọp sầm bát chá nà lấy anh sạp mọc cao chỉ prét trọp nâng lơ đai con thằng ốc anh mình đang bê nạ bàn chùm này à hà bò rì phục tình chẳng anh tự rô con sân kênh lộ bàn hộp thơ tầm ná đá tự rô con nâng ọt bì khám áo chả bốc nâng tới tự tù trọp xâm bắt lăng thơ chì xe thay bà to tiết tới kê anh đang đôi khám ai dương thao đầy về trời bánh á nhớ ông kì lụa phía lụa đầy nâng bằng hói kì tên nơi gà lành xe anh bắt hãy bạp khám áo chả mẹ khám áo chả ư ọt mình đang con đô đầy à linh tự rô ta áp tía chẳng chẳng bàn khám ai dưỡng là ồ đại tác vì dưỡng đồ phía ấy dưỡng sốt môn làng phía bà kà hơi đồn ta đăng phong bây giờ ta có đặt đăng từ rô côn chá gà phía chá nó chá cái đánh khám chẳng ư đôi bàn mình nâng có từ rô ta phía chá rô mình khuyên côn xót tam bất côn lên đơn sọc năng bạc ở hai năng đó ta đa rô côn mình khuyên ta bằng hai anh luôn xua kì có vì mình ca bố bằng hai anh luôn ai kì khuyên xua nó mà yọt bàn thế dây dây ai ta khuyên bàn rốt chú ăn khuyên nhàng nếm năng xua thà mạch rồi mà xua tiệm lâu trong xua anh thích xua một bản ai ta lưu ta khơi ta bret rút là hôn chén bret nó đá đá ta đó con rê chì cực ta chôn khôn ông viễn ta bằng hai anh luôn ai sạch ở chết ta sạch ta rê chà của ma năng bàn khớn kì hai ta sạch ở chết ta sạch trừ sạch năng khơi mà nụ chìm lại chôn máu có xua thần nê lục nè bua lục ta nà áp bì bố sọc nông ai ta chìm lại cái thần nè bua hay bố miên nè bua chả đàn bộ phê bê bạn đâu trả lời thật nhóm mình mình chỉ nhẹ bùa tế nhóm chỉ bạn hả bạn đang xây kì bạn nâng vì muốn nhóm chỉ mình đúng chẳng á bạn là nhóm mình chưa bọn mình chưa bạp mình chưa tham mê nửa mình chưa tham mê bạn nhóm có sạp móc cao cầm nát nó lựa đầy kì nâng đai bạn là mình chỉ cầm nát mình đúng chỉ cầm nát ở tí xử mê nạ cài mê nạ cài mình bạc gót để dân hai ta cầm nát bần lân chỉ bần lân à nâng không ai dân thật chỉ bần lân đã cao nơi lợi đầy này đai bằng nạc nế ọt mên rụp riêng cài bật bật gót chỉ cầm nạc bài nơi lợi đầy nâng đai đà rư đà hắt đà lứt đà sroup rồi chìm nay à ha cả là anh tì xa màu cục mình là ồ ồ anh chăng hãy cho lúc thua tầm nà tới ná thà khá nhóm tại đà rô côn bụi bì lạc nhóm nơi chìm mà nụ khá nhóm mên trọp chả án bì nhóm xa lạp máu trọp nơi lợi côn tầng ọ mà rô côn kranh lô côn kì ai hốt cái anh con cái thơ bọn áo nâng an từ tùa phòl bọn kê rùa chanh bì bạc ní tờ cao chìa mô nô tờ cao chìa tê bà đà à chìa trái xô thà chó lô rô con nâng rô khơi nhau yên ấu thà rô ọt khơi nhìn tê kê lên nâu sọc nâng ngói lưu tầm nâng thà kê tê nâu sọc ơn tạ cạ vân tiện nà cô ấy nà nô à chăng lô kết à mấy khi nhóm khmên kết à mấy khi nhóm chong tờ tàm rô con nê nông tiết bì bố bà khi nhóm mân tờ rô con tê mân đăng sự đại của phật đàm tha tự tự cho nãy anh tự rò côn còn tự cho rò khơi còn đói mình khơi còn đói trời ta lọc một vinh mà bằng hai anh luôn này khi nhom tiệt bị pru khi nhom miên sầm nuôi chả ăn trồng su khi nhom miên mà đại khơi prét phật đàm ta bằng nét prét nó có bắt sầm mau vinh ta nhom mà bằng hai từ mà plet bằng năng á hai có chạp phật đàm đào từ bị phù môi từ phù môi bị sọc môi từ sọc môi lịch phù châu prey lịch prey châu viên lịch viên châu phù như thế bị tơ rô mình xây khơi cồn đào rô tam ruộng bòn tiệt cài cồn anh thôi bọt nào rô mình khơi rô tam vót cài cồn cái màu vót rô mình khơi rô cài nam miền lục chăn chung chung từ rô tiệt cài lục khơi cồn rô mình khơi chết ta bị rô từ chán khai chán ngày tới có sạp bật chạy đón từ rộp tẹt thầm mây con khơi rộp con khơi nhá khơi tẹt thầm mây cái thua lăng bọc bắt nà này hay ở chán á rộp khơi con hói chóm thầm ngày con thua bọn tiết dây bị phiêu kê mau lăng rộp rồi rộp bọn nế ở cực rực rộp bật tẹt chơi ngọp ai đâu dây khá thà rộp bật tẹt chơi ghen ghê hai đào rô con dù hơi tràn thằng ngày tràn khai ở lấy bàn mà chuộp con chấm ngày con thưa bọn tiết anh đi chấm ngày con thưa bọn bất chìa hẹn ở cha sắp bài nà nhiều kì màu cực rất nhiều mai bàn tì bầm phót khám áo nhà bốc ngôi dung ta đài
Ta bom có ba chỉ cung không ai đồn tang coi dùng ta đài. Hay à mạch ban chỉ dùng. Tha con kia đồ sạch sạch nạ bạc ta hói. Con kia chưa lật thịt đồ tì ta hói. Kì thư bọn men, bà nè thư bọn nóng đôi ta chụp liền chăng anh. Vì chăng anh ta mọt khá nè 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 ruột thế. Kì khám yên châu về châu đào tư. Ôi nè sạch sạch thế. Đôi chân này hói, nè sạch ọt bàn ta tuôn lấy kì thư bọn chăng anh ta khá nè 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 ruột. Khám áo nhà bốc ngôi ta dùm riêng rộp anh ơi anh. Rồi trọp xâm bạc tăng phì sọ khám áo rồi hốt sọ sọ rì thăm mình hiên trái viên tục ôi con tầng ớ. À lâu nè đó là anh mà rô con tầm mà mắt kì mình ôi anh phong cầm sọt nà. Ta lọp từ vinh tiền buộc từ tê nhờ mơ khả ná. Bạn tới phần hành khá luôn đó sẽ đánh ở chiếc tờ sạch trâu. Ở chiếc tờ sạch trâu có xua đăng rương hẹt nâng tới khó ảnh nặng ná. Và cáo cầm vị thi bọn mối ở tư chôn đó prét ả nà tha. Khám yên ả nà thôi bọn áo y nâng tư. Bạn prét tờ tuôn phòl bọn nâng tư. Ở chiếc tờ sạch trâu thư vư nâng có tờ tuôn hỏi tư. Rồi bị cầm nát prét tờ ca chi mô nô tờ ca chi tê và đòi prung priết tư. Rồi bị cầm nát prét đòi xa nà nà. Đòi xa nẹ đòi tì kì chùi tê. Bởi xin khâm côn khôn ánh tờ tê. À nâng màu bì ấy. Nâng hói priết thòm mình sẽ đập cho bập mình an. Chè chăm nâng miên màu bì nà. Khôn ánh chùm này lôi ruột bòn đồ la. Bàn nà khám áo dây khám áo tác. Miên bàn đồ tù là anh ta. Chính anh ta mọt nẹ nơi ruột. À nâng bà giác đai nà nhôm ná. Hình dây bị rương. À lời này về chất đó chênh mình tí rai. À thầm á. Mình thả ấy tới sàn ấy của sàn tới. Khám ai dương bị đám của miền sàn mẹ ba mẹ bông đây. Bố ta sẽ lành cái này lùi lẹ nâng à mẹ ba nâng. Mình cách à nè sẽ lành cái này nữa. Thì cách à nè em đang chọn lấy đó. Chẳng ấy khám ai của miền tùm lọp sàn mẹ ba mẹ bông đây. Hơi sàn tăng là ta tiết. Khám ai của miền đây. Bạn đã lấy nà ta khám ai à phọp chương nà ta chân nhô mai. Vậy bây nà ta khám ai à đánh nôm mà cao bà bánh mê chương mà cú ôi thuốc bây ta say hôi thuốc lúc nên nóng á. Hãy nà ta chân chụp quay bà bánh nà này ồ. Mà lo hơi à lấy nế. Bị đâm khám ai dương miên tùm niêm bôn nà ta nâng môn bà bôn tà sát nà chôn mọc nông sọc tiết đó. Cái thuốc bôn xong tật liên xong sẽ kết đây sọc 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 bài khá nông phùm sọc sọc bài nà. Sạp ta lâu nè, nè ta khám ai kì lên trong thư bôn ở hai bài thì chỉ hai nè ta chân stiệp lâu ai lăng mà tất bìa tất. Ây bà tế khám ai sao? Đó là nè ta kì như vì hai ôi hai ai nè ta khám ai anh. Sang ta bôn khá tôm, ta bôn khăn thấp bôn thằng ấy để chỉ bay kì chì riêng ai lâu nè. Hạp hòp á nè nhôm nè. Hình dây bì ả rà băm chăng đè bì đam mò rà băm trót. Kì bà kát rà băm trọt ní khá nông côl bùm nóng đánh ạ mà nụ khá mau bìa kà kà nây bày sách đè vì chôn mà ọc lọc nông sọc khá nông phùm. Thư áo chẳng rai ốp bà trúc. Miên cô chư kà bay chư ngọp rùm cung rùm kì lây nâng. Kì lên là băm trọt nâng mà chân nằm mà đón bà đánh ốp bà trúc nâng chanh. Hơi à rà băm trọt nâng vì sọp khá nê nâng chân chết chân nê nó. Kì bà kát à rà băm mong sai hi kì nóng đánh ốp bà trúc đài. Hãy xếp ta lỡ ảnh hôn mình đánh sọc chân này mà đánh đo sọc khám ái trọt dưỡng trong bát ở Hà Linh. Chuyên cán mong khlơn mà ai pram rối ta gây phót tức khám yên dụ lạc tình này anh ta chê. Đó là ảm mong xài mò tung chăng đã ảnh pram mơn nè. Chẳng tới trọt khám ái của ảnh hôn đây là lỡ này khám ái lên dụ lạc vì bây này khuôn. Miền này ta khám ái của bông xâm lạc khuôn ai nhờ. Chẳng to là nè nôm côn trái lăng. Hãy à thầm á trong rùm lực bì rương sàn bình. Dương của miên kê của miên. Bạn đã miên bì thi bà thèm mùi tiết. Cái nhà sàn nông mình tự tùa bàn. Bàn ở tư nè. Tạm tẹ cái nàn nông bà tiết nè. Vì miên rương thay cài chân nhủ. Thay cài chân nâng gọt xa lạp. Tới cao chì bẹp. Hãy mò bà dô sọp con. Con nâng làng thua thay cài. Mò bà dô sọp thà. Con nói con chùi ở bốc phong. Ở bốc tăng ta bị sạp mà mình đã qua ruột chết chùm này à hà xó. Ê câu nếp nhẹ lãng anh ơi trọp xâm bắt anh miên bàn bà nắng đòi xà bốc anh. Nẹ rô tục áo và lấy quạt thả ọt chùm này à hà anh chẳng cũng phải chạm con đam xa lo cho ta chùn. Có đam xa lo nâng lược cho ta đạng phà nâu nâng chung vinh phà nâu ai hộp. Bốc ơi bốc anh hộp ở chết. Hãy sạp ta lọp mà phà tiệc vinh dục nâng mà phà dồn sọp tiệt. Con ơi, chùi ở bốc phong, ở bốc liền nà. Tăng bị sạp mò mình đã xóa rô chết chùm này à hà tê. Chùi ở bốc phong, ở bốc liền nà. Con phải nhẹ làng tiết á. Hả, cho dô mà sở mình tự đạn nâng ở toàn hộp trái đi. Dô tự tiết, ngay nè, đam vô tự đạn bọt chùm bênh phân hồ tiết á.
bộc anh hô bây cháy dốp lang mà bây giờ sao tiết khuyên nà cầu nôi ở toàn bàn này chùi bốc phong hả dư ta đạ mà cầu nôi nà ta ở bàn tiết đạ ai tiết đạ đạ rồi là ngay dư dư làm phong bình phân hồ sất mà hôp tương ngọt tạm bất nà nhộm nè đè sạp tư cầm nà chì bret miên tràn bập hết nà bret à sô ra cài khá đà hất đà lứt đà sâu ác lát đã chán đã cái tuông vì dô bàn ác lát đã chán vì dô bàn ác lát chán thay thân ô bê giọt bàn đã cái tuông ác lát cái tuông giọt bàn đã chạy từng đây tiết to là nâng đây ác lát tiết to là tay rồi bó xa mau cổ kì bó cháu là nâng cầm nát căm vì tay từ tuôn bọn tay miên bẹt mà bẹp từ tuôn xâm nền xanh bên bàn chẳng á đôi chết đà rớt đà hất đà lứt đà sâu bàn bọn tay bẹt mà bẹp tiết nó chung một bà rạ tốt tố bà chi vi bẹt nó mình ách đà rước đà hát đà sâu bàn tê bàn chùm này à hà tỏ tay kia ở tư áo bàn bàn bởi kia mình ở tư áo dô ọt bàn chẳng bẹt chì lúc ở bốc ní cao chì bà rạ tốt tố bà chi vi nâng á chẳng hỏi bàn chì ở chê thà ọt bàn nên là kháng sâu quả thơm à miên tay nhung mà bà dô sọc con chẳng đáy chế ta ọt bàn tỏ là con thua tẹo kênh nà nô bà tiên ói bàn tỏ là con nô tư hóa bàn chẳng về sọp khăn nông rương nâng khăn nông bà trái bấy đọc phía hà sắp bà môi mên đi tiên chán vì rương bạch chế bà rạ tỏ tù bà chi vi nâng ná à lời rương nê đòi ta con nâng vầm đăng mò bà dô sọp tiết á hỏi chế ta lỡ u mà đăng ạ mạch tí dô ta đạ ôi bình phân âu hay mình kết hộp chế ta mình bàn hay ôi con thơ mạch à lời nâng ạ ôi hộp hay mình hộp hay chế ta thạc liền liền nê ạ ngày nay bàn bài tại mà chán này mưa tới bàn tới khuôn anh đấy bài tới nhá bờ kê đó bờ nẹp bầm ra bài mà này dọn bài thì tao ơi dừng tới nhá bài cần bài mà chán đào tới tắc lắc tới đo cả đào lấy mấy liền màu cực mình đang từ na rốt châu thì chốt sờ la cho tiền mùi hay miền lục mà ăn một bàn bát mấy dù liền đại từ nam rốt mà chốt chốt sờ la cho tiền đang đài ám mệt nâng ngay nét liêng ngay mình xây riêng liêng ngay tôi ngay tròn hãy bỏ rõ nâng chơi tầng quay mơ mốc mơ khói ánh như bình nhập tôi thua cả nghề bật tè à lấy thằng ngay tròn bạc rồi hãy cả nghề nơi mà còn nô lấy còn nơi chơi ngay bài còn tách tất còn lịch cao phụ là bạp ở hơi anh tư mình đòi phần nâu ở đây mơ tư quý tất lịch ở hơi hơi mà giáng bình nhập thua cả bật tè phong hãy bài mình tích nhập phong đá thằng ngay tròn hơi mơ tất chơi tư phần nâu đạc chừng hành lục phần hầu giả lưu nâng lúc nó cũng đang tới bận này nà đấy thằng ai trong ọt chẳng hạn được kia đó mưa nghĩa chuyện nghĩa đam cái kia khơi kìm khơi thế mưa tới đã chẳng hạn lúc mà đón đó quá đã đó kìm đắng đấy đã hay con ơi con nhóm tâm đòi phần nâu đấy con ngày mà được tuôn phong nhóm đại chẳng hạn lúc ấy con ngày mà vô đó đã chẳng thấy có thà chẳng á hãy tới có tập tè ọt miên rương ấy cao làng thế thừa ca nghe đòi sruôn dục làng định lụa đòi sruôn và lầm lăng toàn tăng phía nhạc phóng của bông ta đấy kia mà kẹt nóng này lúc thật cài hai người chuộc thì nó rương ấy hai anh chuộc tăng phần lắm cho tới pay o nó khơi rương ấy chứ ồ mà sao mấy cái ai anh dọc bài thì ai ơi kế anh dọc đại trình hàn lộp tách nà nà tôi lộp mưu khơi mà tu bật lộp cho vài thì có mình đắng giang cho tới pay o lược đầy chùm riệp và sát lộp ní ấy hai người mình cả ấy tiến thật cái thả mơ à bà dương xua mà sao mình do bài dương thì thôi mạch khá thế nó thả anh thả rương bài mèn bọc bụt phấp gì nà nà hỏi khơi chân ấy mình chạy tục mọt ở xin nghiêm thế mà chạy chọc lục cho bài anh nói bàn tục ơi lược đầy sợ bè nhòa tật rứt lục ơi lục nê dạp hay tu hợp nhóm phong nhóm ọt mên chê tà na trong phải trang bị lục nê ấy tê bàn nà mà sao mình nâng phơi cô bị chăng ai bài nâng cô bị tách tật cô bị lệch phụ là bạp ở hai nhóm nâng phải nhập mà thua ca nghiệp tè phong nhóm đã chừng hàn lục tư nhóm thạc con ngươi mà tật tù là phong nhóm tư mình đòi phân ô tới đã chừng hàn lục ơi chẳng xong lục nê ăn được rù hợp nhóm mà đông màu à lại tầng vô bắt đơn ra bắt cái sau à ba hạnh dương mình vô tu vô bây anh thì anh miền đằng này rồi là ngay á mà bây giờ sọc bạp dương thật cầu nói con ở bục liền na mình đang coi chừng này giờ hà tê tăng thì sạp mau và nó giúp mình nè ai nhôi mà bây giờ sọc
Thà con nói con ở bốc chạy thôi, ở bốc bàn tự tuôn thôi, ở bốc chạy cực cực thôi, ở bốc ổ con ná, ở bốc chun bò con, ở sọc sạch bài rô xì miền bàn. Ở bàn tự tuôn thôi, ở bàn chạy thôi. Bàn chỉ dương việc nhạc nè, hồi anh cho được thôi mất bài tầm mà chàn sao bàn đó là dương chạy đó thật nặng. Ồ, tạm bất anh cho được thôi chồng thế ấy. Bạn chỉ chấp vì miền rương năng mau tăng chân tăng khám ai nòm kênh bật thêm vì thi mùi tiết Krau bì xâm nền sàn bến cư dương complete bằng school và môl bôn của xa lột tư tam bếp tẹ thì nà nô bật tiên đô chân chân á Krain lô mai ở dương tự tuôn là ra bò xâm nền nông ọt bán bán à mà thư tiết ấy nè Bùa dương bán phát đàm phá nhá tam tê và đa nà nhôm ná chấp vì miền rương năng mau chân bán chỉ chô chân nằm khám ai còn lô vô chô chân nằm chân có bà xong lô vô đài đời xa kì sạc xa kì dù là rương nâng kì khách mình bán đó kì có ở tư tam bếp bằng skôl mà xa tiết nè tẹ kì nà nụ bà tiên lược lăng bà nét xa lẹ bà nắng xôn mà mọt thà chọp chân nhôm ná chiên chô lô vẹt đò bôn cạch tì nhú chìm ràng bà chân cạch tì nhú chìm ràng bà chân vì mình miền bịa bà chạy bôn nực nông nâng tế bà nà thamá trong xua nhôm nhiệt bẹ bôn tên nâng rương bà chạy bôn tách cầm ai thà thamá tế tâm mình này anh tớ dây tàng côi sáng ngạp lòn á bởi chẳng à thamá xua dây tà khá ao chui tế đang bây cầm ai à thamá hót bếch nè nhôm ná chẳng nhôm chăm chui cho lao à thamá bị bây giờ nua hay à thamá xa rập hiệp hay hói à thamá có ọt chế đáy chế tà xua tế trong thà chùm lao à thamá có ọt chế đáy mơ nhôm tăng bị cao mò tôl bà bánh nè liệt bẹ sự bột khảo áo mái ở bà màn cà phê mà nè xông chui cho lời hát đăng miền dây nà cột tục đấy dây nà đăng chun bình tụng mà liền hát bà anh chẳng khăn ông thó miền này thà sự bột sắp bong sắp bay trái chỉ bò khảo áo xâm liệt bầm bẹ ní chạy và rạp và chạy dương chìa bẹt mai ở dương đò thân á rộp lên chìa nè hào kìa đá chẳng chìa bẹt sắp bột khao áo mai đò thân á rộp lên chìa nè vùm đăng thập ở màn hà lần mùi tiết nhôm mới tăng bị cạt mò hộp bài mai ở bà màn chàn mà nè nhôm nạt đăng xông prap miền cột tục ấy ớt ớt đăng à linh dây bị đôi dạ thơ mà nít đôi bè mình chanh ọt đăng đôi tật khá nê bà ơi chẳng dương chìa bẹ bài mái đò thân á rộp lên chìa nê rộp lên nhó hay là lời thân á xua đôi cháu tự cho bơi chìa bẹ lùi kê đò thân á rộp mình ọt đò là dương vô lùi tự xong kê vô bà màn tự ọt bà màn thật chìa bẹ lùi kê chìa bẹ đò thân á rộp mình ọt hay chẳng dương vô lùi bà màn tự xong kê bàn rùi à nâng việc bà đáy nè chìa bẹ khao áo mái rộp mình ọt chìa bẹ bài mái rộp mình ọt dạ bà hà lâu mùi tiết ta cho tăng bị cao ớt mau tôl bà bánh nè đê kì tiêu khăn ai phùi mông máy tăng à thư ao chế tăng à thư ao là hãy ọ bà màn kà phê mà nè xông chùi bạp khi chùm lói chanh mô tà mùi sao ta ớt đăng tê thả thầm à chốc mênh sử rì krau vì mình đăng kren chà chà đăng còn ớt đăng đại bơ mình đăng tí khăn ông bà lấy hai thay chìa bẹt tí đôi khăn ông thoa ta đăng kì hai thá xe nà xe nạ bà cháy à cà tiêu khăn ông phùi mông bà tẹt xa bay nâng à nâng xe nạ bà cháy dương chìa bẹt gót rộp mình chìa nè hà hà lâu mùi tiết tăng bì cao ớt mau nhu môi hộp tật cọ mai ọc bà màn kéo hộp krem cây mai ọc bà màn đông liếp thân nằm ọc bà màn gróp xông chui chá lời ọt đăng mùi tiết chân chìm lao sát ta ọt đăng đôi ở thầm à đai ọt đàl cột tục ấy mình tay tê mà lo hỏi khăn ông thóa lục thà kỹ liên là phía sẽ chẽ nà à cường krem cây cường này tập cọ cường thân nam bếp nên kỹ liên là phía sẽ chẽ nhưng chỉ bẹ mày ở đó thân nạ rộp mà nó à buôn mục nâng ánh đàl kì hai thà bà chạy buôn à chẳng dương cao mà rùa riêng miên chỉ vật bà bánh nét đau xa chỉ bẹ cương bà cháy buôn mai ở đó thân ạ rộp mà nó chẳng bà cháy buôn mần mên buôn ong mần mên buôn vọt thế cứ rồi bọc buôn mốc à rồi bọc liệt bẹ mà mốc à nâng chạy vào ạ à rồi bọc hộp chọc mà mốc à nâng bần là bạc à rồi bọc đếch nơi mà mốc à nâng xe nà hơi nâng cương thân nằm nông mà mốc
liên là phê thì chia anh ấy phải chạy bốn miền này ta là bỏ buồn mục nâng dân chỉ bẹ mẹ ở đó thân rộp mình chứ nè bán cái ôi con chàng nâng anh nâng là lật đo con thư bôn miền cương xong phải rẽ ốp bỏ để khá phải chạy buồn chê bị xếp phải chạy buồn xâm khánh dân chăm cột to lọ phải chạy buồn môi là ô mươn bằng là mình là ô hộp môi là ô hộp bằng là mình là ô mươn là ô mươn mình là ô hộp nâng mà ngay nét đạm mê khâu tay như rung cực cực kênh nát bôn phải chạy buồn đó là sẽ kì rư tư vinh ô mai ớ khăn ôi cái cha mông cái cha hạ đai bằng là mà sao mình khuyên là bò bằng lòng cái ôi mông này là ô khăn ôi này là ô cha này là ô cái tên là ô thà bắt đầu là sai xong cả sát tì mẹ à là ó lang là mọt từ nơi vọt ó máy cái tiêu cái cha khăn ao cái cha đai là anh đang cái thà phải chạy buôn là ó từ mưa làm sao là ó hậu về hãy bữa là ó hậu bên nhà máy bạch đặt micro bạch đặt ấy đi tầm khăn phát tầm lúc bằng rong quạt rồi là ngay bài tập tầm liệu bằng pẹt khâu ai cái lại nơi được bao quát anh đang bàn bon rồi là ngay ở sau kê khơi men phần bàn bon chan ở cho bây giờ chưa là thôi chẳng nói thôi mấy ai tới đang bay thôi ở trái à rồi bỏ đại dương tinh mau tăng bị kêu bằng lòng kêu xa đó nâng dương còn thôi luôn dương chun rồi bỏ nâng từ cọt chun từ cọt tới ở khai chỉ rồi bỏ cọt nhang cọt ở miền trà kẹ nhang cọt ở miền xây lẽ nhang cọt ở miền thừa thiên nhang ở miền bảy nhá anh nâng cái hàng song côn hai bờ trăm từ chun bay tất nôm chấm nấy mình toàn song côn đấy trăm từ tọp côn thế na nhóm trong song côn to là nhang cọt ở miền trà kẹ ở miền sơn là miền bảy nhá ở miền nè sự thi anh đang bàn cái hai song côn anh lấy giấy bìa rập bọc tầng buôn nâng rọp mình chia anh lấy bị chơi anh pick chơi rọp tầng muối đi nhiều mấy rọp tầng muối bàn á tăng bị cắt mò tôn bập bênh đấy mai ngụt tật ơi bầm an đòn mà nè đọc cái lời bầm an đòn cụ khai ơi bầm an đòn hết đọc cái lời nà khla xong trả lời thật đọc hà cướp cái lời nâng cái lời nà có cái đó đó cái khơi nhau hà linh nhau cái scroll hơi ở cho tầm rộp dương chết ngụt tật luôn anh mai ngụt tật ơi bầm an đòn ọt đắng Obama thả bì bòn đòn cho dương vinh ngụt tật đọc cái lời mai bàn bì bòn đòn xma ơ khní hò dì nữ tòa dù bàn xma ơ ngụt tật ơi tầm mặt đòn ngay bòn nè cha hào trong bạch mê kru tầm rộm tật chung ơi tầm rộm bì bòn đòn thật lẹ anh đạt đó mình nghe thế đâu chân này hai bàn chỉ cầm vị thi bòn cắt từ nhu kê trâu nòm khía sợi tức ơi mẹ ư nâng đam bây bạc cắt bị côn tà nâng hà đây bàn sợi tức thả bàn chỉ sợi tức nâng mau bị dương nâng bị thlọc mẹ ư sợi tức đọc khá lo dương rộp mình chân nhạc mau ai bàn chân xong côn cót ai tê và đá đăng lứ kê hà ư ta bạc cá sà nạ cắt từ nhu đạ mê kô bạc cắt côn cót ai đăng thả côn cháy kì xa rập hiếp bạc đá kì mà sợi tức chùn cót nê chì cắt từ nhu chăm mẹ ư chì nê kà là cắt từ nhu mau mà đòn mà kà ai bà ca thân ác tình yêu ngày nắng đã bỏ sơ bọc rồi tập chun quạt hơi rồi tập chun quạt nắng bỏ sơ bọc nắng tầm nàng thảm su còn cháu hai mẹ ư lang lưỡi bỏ sơ bọc miền này thả hai láng thảm su còn cháu chạy tập tự chia ở quạt miền này thả ở quạt bàn phiếp tự chạy tự chôm ấy còn cháu liên đau sơ bu có ốp miền này thả liên chùm rẻ hầm bơ báp lần chá áp lần chá để quạt rô xin châm con mó rô xí kênh cấp lập không quay bà đọc cụt cơ bóng bà tông bà lưu bà nền chính phút kê cơ họ kê mà bắt kê mà cạ mà chập mà xên hiên lụa đô bằng rốt bằng ra sát thiên tầng rốt đất lương chè bây cặp đầy đạch sát bằng bắt chỉ mất sát đầu tí đàm bây giờ lôi mò chân châm con kreng con nè sát tầm miên bán ai quạt miên bạp bán con trái kỳ liêng chùm rẻ hầm bơ bạp nâng đăng mai thư ấy khá thì thầm rõm anh ruộng bà bắn nè bạn đầy bạn chương do ạ sát đi bốc nâng ạ sát nụ prao sẽ mau sẵn áp bạn thầm mình ở hiện tử viên lực luôn con chập nhịch cái tích ấy trong khám con á nhé ạ bà nè chân tùm rộm con ruộng nâng mẹ thua ấy khá nha nhóm đà tam plâu xe chùm ca kê sọc cọc sọt tạo dạ lùm bạ hiện lùi cái đạch bà lai plai chư kê đạc bà bà tốt nhà con của mình màu bọn kê xuồm xuồm riêp trong nôm nê chênh bâu trai tùm lông đông xe lá xuồm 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 chuẩn cả từ vọt sạc tới pin mà quýnh pin nhà đá của sân thầm miên bảo kì cháu ra vô máu bạp ấy màu bồn kia chẳng vô mà thông máu từ quýnh bàn mà thông từ quýnh đài ở lời nâng miên thông còn bà chiên mốt nè muốn bồn hỏi bạch chán rồi mình chứ nè chứ thầy chứ ngó lại chán nó bị bạch tới nè bồn hỏi bạch tới chán đó là chạy chê mên tên thơ ô à rương bà bò chứng ánh bà chê mà chán thơ ôi cầu người ta
ពេជ្រមចានទៅឲ្យចៅតាមផ្លូវក្រយតាមចកាជែកតាមពិតទៅមិនមែនចង់បាននេះចានមួយនឹងនោះប៉ុន្តែវាភ្លេចវាភ្លេចទៅអឺគេរើរងអស់ហើយអញភ្លេចយកចានសងគេយកទៅក៏នាំមកខ្មាស់គេដែរគេជាប់ប្រមាណថ្ងៃហើយបើចឹងស៊ីដាច់បង្ហើយបដោបាច់សងបាច់អីទេចឹងឯតាបានចេះតែបាត់ចាន ហើយឥឡូវដោយសារអីយើងគិតមើលតស៊ូលំបាកយ៉ាប់យ៉ាប់សពបែបយ៉ាងដោយសារកូនក្រែងគាត់មានបាបបានគេឲ្យកូនចៅស្រោចទឹកលាងគាត់ឲ្យត្រជាក់ហ្នឹងហើយសួរថាលាងដោះមួយថ្ងៃវល់ល្ងាចវាដាច់បាបឬក៏ដាច់ក្អែលដាច់តែក្អែលនោះបាបអត់ដាច់ផងហើយចុះចង់ឲ្យដាច់បាបត្រូវធ្វើម៉េចអត់ដឹងអាត្មាសួរបន្តិចសួរកុំឲ្យអាចារ្យលឺខ្សឹបខ្សឹប ແຍອາຈາສົບນັ້ນເບິ່ງທີ່ຖືບົນກັດຕະຍູສ້ອຍຕຶກອີ່ຈັ່ງທີ່ມີນ້ອມກົ້ນຈ້າວឲ្យສົມຄະມາໂຕຫມາຍອຶດແດ່ມີແມ່ນແນ່ອາຍາບໍ່ມີແມ່ນໄຖ ឧបមាថាអាត្មាធ្វើបុណ្យចម្រើនបជន់ឲ្យម៉ែក្មេកអីក៏ចង់បានអាចារ្យប្រភេទហ្នឹងដែរហើយអានេះអាត្មាអត់ដែលមានម៉ែក្មេកទេគ្រាន់តែឧបមាឧបមាថាបើអាត្មាធ្វើបុណ្យចម្រើនបជន់ឲ្យម៉ែក្មេកចង់បានអាចារ្យចង់ចេះដឹកនាំឲ្យសុំខមាទោសហេតុអីបានឲ្យសុំខមាទោសញោមមកតាំងពីតូចក្រូចឆ្មាមកម៉ែឪស្ដីនិយាយជេរថា កូនខ្លះធ្វើមុខកញ្ញេកញ្ញៅដាក់គាត់អត់តាន់សុំទោសអានឹងឲ្យដែលកើតមកមកស្រុកកញ្ញៅតែឯងមួយនោះគេស្អាតលាន់ឯងមុខកញ្ញៅខ្មៅកញ្ញេទៀបកញ្ញេសក់កញ្ញាញ់ដៃកញ្ញេកញ្ញាងហើយដល់លោកខ្លួនឯងមុខកញ្ញៅខ្មៅកញ្ញេដូចភ្លើងឆេះគល់ប្រយឹងចេះតែពីល្អូនឹងស្អីទៅស្រែនម៉ែស្រែនឪបកើតកូនមកឲ្យអាបងបងស្អាតឲ្យឯងខ្មៅឲ្យកញ្ញេស្រែនម៉ែស្រែនឪអាយុធធរណាអានោះស្រែនវាអញ្ចឹងឲ្